futhi ke xa umuntu into eyisherisha bangaphambili ngamanye amazwi eyithetha kanye ngale ndlela uthandeke lethetha ngayo uba akayenzanga ekabeni uyithethela uba wena uze ungafiki kweya ndawo uvele wena uyazi uba into yokufuneka uyenzile leyo futhi ngelo xesha siyevana nje susa yonke into le luzayicinga uba masithi mhlawumbi ngumntu oligqirha lo uthi wathetha kuye wena uvele ube kobugqirha phambili understand uhlele ngazuliva nje nantso lento ndiyithethayo xa iligqirha okanye lixhwele uhlele ngazuliva nje mhlawumbi ngubhishophu okanye ngumama ophambili umambhishophukazi umama opostile waloo ndawo understand beke ecaleni yonke into le uvaloni uthini moyingcwele uthi yenza ukuthi ebeyazi yonke le nto izawuza kuwe xa wena vele wenze le nto kuthiwa mayenze into esisikelelo iqalele ungantloko isikentloko zenkosi kubi ukungayenzi laa nto uva kakubi yabona yena umandi wathi nangona engayenzanga ngalaa mzuzu ngamaxesha benamathuba okuyenza uthixo futhi waba nenceba kakhulu ngalaa mntu eyona mntu uthixo enenceba kakhulu ngaye ngulaa mntu wena womdileya uthixo ngoba laa migama ethetha uba akazude ehle esi siqukuquku ekhona eflweni azapho azokwenza loo nto yonke into engayenza ngathi nangona ezinye zenza ngokwakhe yimani niyayazi bakho abantu abavele babe ne-encounter yokubana avele ufika uyesu qho kanje engumntu athi I am the way, the truth and the life awukubanga ashiyeke umntu ezifuna yedwa bayibo kanti le nto ndiqala uyiva phi nayo ndiqala uyiva le nto ithethwa ngamakrestu le iphinde nayo apha kuwo ade afike ebhayibhileni afike esitsho nyani yeyi makubizwe nguyesu lo elefikile kum wathi I'm the truth and the life hayi uyesu ke xa efikayo uyabona uyakwazi uba ngoku phaa endleni ukubone sekuma umntu abacandiba umzekelo esithi I am the way, the truth and the life ndim indlela ndim ubomi ndim inyaniso akubanikele umvabe ngathi uhamba kuphele emehlweni ezabhekazi emnyanga yes ziyenzeka into ezinjalo understand kodwa ke xa ithande uthixo bathethe nomntu ngawe yenze into esisikelelo siyeva yenze yazi ndiyarhalela ke ndithi nje nirhalela ndiyeke ngabani ngu-11:34 ndiyabulanithi kuba ngecawe enzeba siphume bangona eyona xesha liyilethe loba liphume mbani ndisho what okay 11:34 yenza uba ndingumntu othetha kakhulu ndisendikweze ndenze bake ngoku ndisifakukani into esisikelelo yebo mamela ndike ndava into ku-YouTube ethi isangoma uJesu uvakashele isangoma nam kandijonga apha umfanekiso khoyo apha hayi nyani nangamathambo isangoma zigobile apha ithina le nto uyesu uvakashele isangoma kanti andimamelise kumama kabukane ndijikwa kuyimamela ngokusathi andiyiva ncam ngoba ndifuna le nto uba akuhlanjalaza uthixo napha utheni uyesu wavakashela isangoma ngoku andithi nje le nto hayi ke andiqalelele ndiyimamele ndiyoyigqiba le nto zalenza ifutshane balelithi le nto lo mntu uligqirha lo ne uthe ngoku baligqirha wave wafiliswa besithi liphelile ixesha lokusenza le nto yenzayo into efana kuyayenza wena ubeka izandla ebantwini bathandazela egameni likajesu uve ilizwi njengoba nam ndingave ilizwi mama lani bazalana uthixo uyathabisa uthetha mtshana wathi ndiba nawo amaphupha kodwa andifuni ubekihlupha ngamaphupha ithi ibhayibhile uthixo uyathetha hayi ngendlela enye kodwa ngendlela ezininzi eyethu into funeka uqaphele yeyiphi le ndlela uthixo avamise uyisebenzisa xa ethetha nawe and ayizudisayidwa nguwe ayizogqitywa nguwe indlela uthixo makathethe ngayo nawe ifana ke ngoku noba nje bethetha ngendlela ezininzi
wena ugqiba ubana noba ngathetha ngendlela ethile akhethe yona yena awuzuva wena nguwe ozawubhuda izinto ibimele uba uyaziva. Mna ke ndinento ethi ububhuda indlela izinto ibimele uba uyaziva awuzukwenza izinto ibimele uyazenza. Yile nto ke ngoku ifuna uba masihlale si-open. Eyethu into kukubana sibe aware xa uThixo wenza njani, uzenza kanjani izinto. Ngoba uzayirula out into yamaphupha abe yile Thixo uba athethe nawe ngayo ngamaphupha ibe yile ndlela azenyulele yena uba athethe ngayo kakhulu. That means uzazibhuda izinto. Ngoba uwarula kwakho out amaphupha uzawuphetha uzawarula out onke. Yaqabela sizafunda apho uzawumka uvile inkosi isikelele. But ukwarula out kwakho onke, yes, amaphupha awekho right onke. Yaqabela awekho right onke. So ile nto funeka nangoku nalapho ke ngoku uphinde ube nelizwi. Lithini ilizwi malunga nephupha okanye lithini eliphupha malunga nelizwi? Uba lithetha into ekhabanayo nelizwi out awunatyala ke ngolo hlobo. Siyabona? So le nto ezinto ke funeka sihlakaniphe. Mamela ke ukulenza lifutshane ke ngoku ibali elide. Esangoma sithi hayi ndiyaliva ndiyakuva wena lizwi ubafuna ndenze nje. Zabathini ke ngabantu njengoba beqheluza kumntu banike into nje zabanika amakhandlela okanye zabanika amanzi ndibafefe uthi akho manzi adingekayo akho makhandlela adingekayo uzawubeka isandla wena bakhulekele egameni likaYesu egameni likaJesu ngumzulu ke bakhulekele bathandazele. Hayi athi ke hayi ndiyayivala into zayenza emveni kwesithuba esingangenyanga. Ngoku njengangoku umsebenzi kungahambi kakuhle namali kakuhle zabe ndithi abezayo nje ke bathi ngekoko lam ndiqonda imali okuba nam ndingene ke ngokule nto thandaza ndinemali. Uthi ke ngelo xesha umkile utatekayo uyothengisa kanti ukuthengiseni soba ngathengisa uhambe uba utshona mhlawumbi uyalingana nobhululu bakhe akangena apha ngoba funeka engene nomfazi wakhe. Athi ke afika utatekayo amphathisele le nto yena angayithethi layivileyo. Utatekayo athethelele uba yefuneka ke siye komhlawumbi uyalingana kuyathola mos ibhizinesi yabo. Xa beyayo bafike besalindile ke ngoba kungena abanye baqhophe phakathi komthethunzini uthi laphinda lafike yalise. Lithi ke wena uzothatha ntoni apha? Yintoni yaphela apha ngoba bendikuxelele ubana iphelile ixesha lezinto kuwe. Funeka ubeke abantu egameni likaJesu qha andiyazi into ozoyenza apha. Wathi hayi ndiyakuva baba kodwa fanele noko sekuba sengila angisesengishyo phakathi. Yabona thina sithi yo singamaKrestu kudala uThixo ethetha kuthi kodwa singezi. Kodwa sithi yo emthini ongekaya amkeni nongekathathela wena kakuhle ile nto ihamba kanjani. Yebo senithuba wakwathi umzala bethetha nathi apho wathi thina sithi kajona amaSirayeli sithi hey abantu babegojekile. Kodwa yamazi ba lamaSirayeli ayengawo singawo namhlanje. Laa ndlela babesenza ngayo lesenza ngayo nathi singasisikelele. Okay sengenile phakathi ke ngoku uthi isangoma sengathi siyawaphosa amathambo uthi wathi saqala sathi bengena sathi ntoni umsebenzi wakho wena? Athi hayi ndiyajayisa njalo ukuncane ngapha ulusu namathumbo. Hey atholonto mna yintoni umsebenzi wakho? Uthi yo ndaqonde no ndathi ithi ngathi ufuna ubuya laa nto hayi bendiyisangoma. Uthi angasathi uba ndisisangoma uthi bendisisangoma. Uthi ewe wena kuwe awusafuneka uqhubeke kanje wenze izinto akusekho xesha lezinto esizenzayo. Phofu uyazenza uthi akathetha uThixo nam ngomlomo wesangoma. Wathi wena funeka ukhulekele abantu egameni likaJesu. Yonke enye into belecalisi. Wathi jonga hamba kangoba ndizokunika nto hamba goduka ufike ulinde ekhayeni kwabantu abazawufika bakutshele ngoJesu uze ungaphuthi umamkele. Yibona abantu leyo fanele uhlangane nabo. Uthi xa usesusha baba bazobe benjani nje enze bandazi ukuthi basebefikile yibona ke impela bazobe begqoka okunjani nje. Uyabona kaloku necawe nezibato zazo. Uthi abazobe begqoka okunjani kuzobe kungabantu nje bazigqoke lokwana nje impahla abazobe befaka umfaniswano othile.
intoni isivathu ayikagoduka mamelani ngenye imini bafika yeva ngenye imini bathini bafika phaa ekhayeni apho ndiza khona ke ngoku sholi into eyenzekileyo kubo uThixo ubekile komnye wabo uba mabayocela umthandazo kwasangoma ngoba bafikile bezocela umthandazo wabamkela babe sebeqhubeka befaka umthandazo uyaqonda ubana uThixo bakhomba phaya sewenzile wonke umsebenzi umzalwane ke nalokhu uthi makawukwenza uzawuthi sisangomesi asizondiva singangandamkeli yilena ndithi beke ecaleni yonke enye into le ingasikeleni xa befika uthi bafika bahlabelela umhlabelelo othi iserafi nekerubi ziyamemeza zithi uthi bona njengoba behlabelela bethi iserafi nekerubi zenza ukuthi njengoba besitsho kuyazi ingoma uthi mina ngizibona ngamehlo eziserafi nezikerubi bacula ngazo bona bahlabelela ngazo bona mina ngibengabona nje ilada ileli zehla zenyuka uthi bathe bangathi nje kumiseni kwabo bacela owalapha ekhaya azobamukela ndabe ndiya ngaphambili lokwamkela uJesu mamela ke phambi kokuba babize uba makazokwamkela uthi ndavilizwe laqala lathi ilizwi ngabo kaba besahlabelela nje uthi emveni beve ilizwe lithi ngabo kaba kwabakho elinye ilizwi elithi uyababona kaba ngeke uzumelane nabo abahlabeli ndisho abaphansi abahlaba imbuzi abenze lutho nje awungeke nje uyilokothi uhlangane nabo ngeke uyimele wena uthi ndaqonda futhi uThixo wamnceda uthi ndaqonda uba elilizwi ayililwe lekade lisisho lelo chabe anilamkeli uthi ke njengoba bebiza uba makuzokwamkela abantu mabazobamkela uthi ndavenda ukwamkela uYesu mna andalinda xesha uthi alizafunela lizwi liphinde lifike eliyalikhabayo ngiyayibona lento yabona ukuthi kuyenza ngokwakhe kakuhle nje eyabo nje bikukuba baye uqhiba uthi baqhubezela umsebenzi so ile nto kufuneka ke ngoku yilento uthi xa yenze wena yenze cha ikwasisikeleni mamelani ke mna ungqono uthandekayo na uyini mna ndiyakhumbula kakuhle ndisasandusinje sokwabeke kuba ndiyothandaza komnye umzi phaa elalini unomama oseyedwa yezange ndiye thuthuzi ndihamba lamama ukuthi ulaliswe esibhedlele watshaba zange kube kude inoba fana uba ndava nje namhlanje isayidla ngomso okanye ngomso ngaphaya kwathi utshabile ndawuqonda ubalo yho danger iwesi bangexesha kuhlala uba mandiyothandaza phaa kwakhe mandiyofaka umthandazo andazi noba uyagula na andazi kwanto akekho right you understand so simfeve zomdala phezu kwam so laa nto ithi imbi ke ngoku xa sekulapho because akho second chance so ndizama uqinisa laa nto ithi ke xa kufuneka uyenzile wena yithini yenze ngelo xesha siyevana mhlawumbi ke ningabantu beBhayibhile uba iphi ivesi etshoyo uthi uYesu uMaria loo nto asuke besithi yenzeni wena kufuna ivesi loo nto asuke besithi yenzeni ikhona eBhayibhileni enkwasisikeleni ndicela sityhileni iBhayibhile zethu kwincwadi yohlaziyo yomnqophiso chapter 13 ndiyona ihlaziyo yomnqophiso ndiniqoba ngeDutoronomi hlaziyo yomnqophiso Dutoronomi chapter 13 wakwathi komnye umzalwane ezashumayela wathi tyhilani kuDutoronomiya ngoku uqonda uba yes engxakini asazi noba siye kuDutoronomi noba siye kuJeremiya na okanye uNehemiya wabe sethi futhi akaphinda ajike kwiDutoronomiya tyhilani kuyo wayendihlekisa ke lo mzalwane wayeyana baye besithi kabathethayo noba uthe mawutyhilwe phi kuyifundwe
into azashumayela ngayo yena luthando. Abazalwane mababe nothando. Mamela koluthando labazalwane mababe nalo. Xa efika umuntu ungumzalwane nenze lithi luthando lo. Elo xesha abazalwane khange bamenze lithi xa efika. Uvela ubone uba yeyi ya kuyakhonza nyani inkosi isikelele ngolo hlobo ke kukhonza ngalo. Ngicela ufunde siku 13 ne nami zawumane ndifunda ke kanti ngifuna ndifunde uverse 1. Kamcala. Man bendifunda kule yami uzofunda kweyakhe. Ukuba kuvela umshumayeli okanye umlawuli maphupha phakathi kwenu evakalisa ummangaliso okanye umqondiso oza kubakho. Ukuba kutheni? Ukuba kuvela umshumayeli okanye umlawuli maphupha phakathi kwenu evakalisa ummangaliso okanye umqondiso oza kubakho, ize ke kwenzeke ngokwalo mmangaliso okanye lo mqondiso, aze athi masilandele Thixo bambi, Thixo abo eningazange nibazi, aqhubele phambili athi masibanqule, ze ningawathatheli ngqalelo amazwi alo mshumayeli okanye lo mphuphi. Kaloku undikhoyo uThixo wenu uyanivavanya khona ukuze aqonde ukuba nimthanda ngengqondo xa ithi ngengqondo apha kum, ngengqondo iphela nangomoya uphela na. Inkosi isikelele. Enye iBhayibhile ibeka kanjani? Khawufunde kuyo. Yes. Verse 1. Xa kuthe kwavela phakathi kwakho umprofeti nomphupho wamaphupho. Iyathetha. Wakunika imiqondiso. Ngasingcangane ngayo. Dutoronomi chapter 13 verse 1. Verse 1. Xa kuthe kwavela phakathi kwakho umprofeti nomphupho wamaphupho, wakunika imiqondiso nezimanga, yabakho ke imiqondiso nezimanga azithethileyo kuwe, esithi masilandele Thixo bambi ongabaziyo sibakhonze. Verse 3. Uze ungawaphulaphuli amazwi alo mprofeti. Amen. Siyayiva. Mamela kuvela umphuphi okanye umchazi maphupho okanye umshumayeli okanye umprofeti phakathi kwenu, achaze umqondiso oza kubakho futhi ubekho. Ngamanye amazwi athethe into eza kwenzeka, ithini? Yenzeke. Yaqaphela? Kwaye nakangoku lo mshumayeli okanye lo mchazi maphupha okanye lo mprofeti athethe into ethi masikhonze Thixo bambi esingabaziyo thina ze singalivi ilizwi lakhe. Ithi lena ngamanye amazwi umshumayeli izolo apho uthethe kamnandi wathi nomprofeti phakathi kwenu, uthe kayibeka zama uye emazweni wakhe ngqo, nomuntu ongumprofeti phakathi kwenu, yazini uba ngenye imini uzawuthetha isiprofeto sobuxoki. Nemvile zithi indlebe ezininzi ungavela uba ziveza acinga uba uhlasela abaprofeti. Yaqaphela? Ebethetha le vesi. Ndifuna sibuyisele ingqondo zize kule vesi. Ngawuphinde ufunde namhla.
Verse 1. Xa kuthe kwavela phakathi kwakho umprofeti nomphuphi wamaphupha wakunika imiqondiso nezimanga. Imake khawuphinde ingathi ayithethi ke ngohlobo lamnyana iza. Verse 1. Xa kuthe kwavela phakathi kwakho umprofeti nomphuphi wamaphupha. Uyabona ba igama ke lithi umprofeti nomshumayeli liyadityaniswa abebhalibhileni liya overlap. Yilanto ke ngasithi ngenye imini thina abashumayeli sikhona kwezi office ngakumbi kule yabaprofeti. Uyaqabela? Okay. Verse 2. Yabakho ke imiqondiso nezimanga azithethileyo kuwe. Uyayiva zabakho ezinto azithethileyo. Ngamanye amazwi kwenzeka njengoko ebethethile. Uyayiqabela? Kuthiwa masithini ke ngokuqhubeka. Esithi masilandele Thixo bambi. Uthethe into ke ngoku. Uthetha ngamanye amazwi ngoku kule game ngokuchasene noThixo. Masenzeni into ebesingamelanga bathina ngokoka Thixo wethu siyayenza. Uthini masithini? Uze ungawaphulaphuli amazwi alomprofeti nalomphuphi wamaphupha. Uyayiva? Ithini ke ngokulento ngamanye amazwi? Nesiyithethe ngala iwathetha iphinde sibuye ngalamanye amazwi. Ithi apha kumomzekelo. Ukuba kuvela umshumayeli okanye umlawuli maphupha phakathi kwenu evakalisa ummangaliso okanye umqondiso oza kubakho, ize ke kwenzeke ngokwalo mmangaliso okanye lo mqondiso, aze athi masilandele Thixo bambi, Thixo abo eningabazange nibazi. Like apha kumivele ingathi yayiloza iyona icacisa kakuhle kanam inkosi isikelele. Futhi baluleke nyani le nto uba iBhayibhile ungasebenzisi iBhayibhile enye, ngoba enye iBhayibhile into ke icacise kangcono, enye bikushiya buntengantenga. Ngoba lena ayicacisi ngoku kakuhle uba kwalomshumayeli mnye bethetha izinto eziright. Xa ethetha ngokuphikisana noThixo wenu ze ningamlandeli. Ithi le nto ngamanye amazwi. Ithi masibafakele izibuko abachazi bamaphupha nabaprofeti okanye abashumayeli. Amen. Nithanda njani kandithi nabashumayeli ngoba nami ngumshumayeli? Isikakhulu ke ndithetha kulantu ithi noba kushunyayelwa okanye kufundiswa ngento echaphazela ioffice osebenza kuyo, suyipersonalize, suyizisa kuwe ngokungathi kuthethwa nawe okanye kuthethwa wena. Akuthethwa wena, kuthethwa ngeoffice lo sebenza kuyo bisebenza kanjani. Ingasisikeleni. Yile nto ndiyana ndithi ke kandithetha umzekelo ngamanye amaxesha, noba ndingabe andiyenzi le nto uyenzayo, kodwa ndinayo into eyaziyo uba ifani uba yenza njani okanye kwenziwa njani xa kwenziwa le nto yenzayo. Ewe ndingangayazi uba funeka uyenze nini wena. Iqabele? Kodwa yona xa uyenza ikhona indlela endiyazi uba ufana uba uhamba apha awuhambi apha. Ithi futhi ke ngoku le ndawo funeka sicacelwe yiyo. Nanku lo mprofeti, nanku lo mshumayeli, nanku lo mchazi maphupha, ulihlakazile ucweyo, uyithethile phambi kokuba yenzeke. Yeqabele? Uyityhilile phambi koba yenzeka futhi ngalahlo bathethe ngalo. That means uthethiswe nguThixo, ngoba lithi ilizwi likaThixo nomazi kanjani othetha izinto endingazithethanga mna. Othi uThixo uthe ndingajongo. Uthi lithi izwi likaThixo owenze loo nto wathetha wathi uThixo uthe wabe yena engajongo. Uthi uThixo loo nto ayithethileyo ayizukwenzeka ngoba akazuyenza. Abehlele ngayijongo kakade. Inkosi isikelele. Naw ke ngokuyisifundisa apha into okubana nakwaba uThixo atshiloyo ukubana makatsho atsho kwenzeke, kuyakwazi uba kufika ilizwi lotshaba lithi makatsho atsho.
kwenzeke ntoni usilela ukwehlula into okokubana lelipheli ilizwi ngoku ndilivayo. Yile nto ke ngoku ebesithi umshumayeli ebusuku naxa ke ngoku uthe ke yena kayibeka ibeke kakuhle futhi nomprofeti uzawukaprofethi ubuxoki ngenye imini. Yekani hlalani nimcikida naye, ngamanye amazwi hlalani nimamele ngendlebe ezinelizwi, kungabi kanti gaba ebeprofetile izolo wathi kwenzeka sesithatha zonke iziprofeto zakhe okanye into ayithethayo ngabe ithethe yamini. Ayithetha ngelo xesha mayimanyelwe ngendlebe yelo xesha lento ayithethayo ngoku. Ifana nam njengomshumayeli ndishumayela apha, sokundithatha ngoba kule minyaka 10 sikunye oko ndithetha inyani engenangxaki. Lungabe lifikile ishaka layigqwetha inhliziyo yami, layigqwetha ingqondo yami, phinde ukwazi ukuthi utata besihamba kunye iminyaka le minyaka 10, kodwa ngoku ikhona ingxaki. Uthetha izinto ezingekho ezweni, uthetha izinto eziphikisanayo nelizwi. Ngoku kanye unezinto okwazi ukhomba zona, undirecommend, undivuma. Suhlala pha ngoku ndilapha ndithetha yona ndisekulo ukholo olu lukaKristu itsho le nto ingwesisikelele. So ithi ke ngoku ngamanye amazwi ithi masihlale siqwashile nathi bashumayeli, masihlale siqwashile nathi baprofeti, masihlale siqwashile nathi bachazi bamaphupha. Mamelani ke ndisekuloo ndawo, masibe careful ke ngoku kakhulu. Yebazalwane wakhe wathi uMr ethetha esherisha apha wathi please, zangathi athi please, I don't think wathi please, kodwa wathi please ufaka nimi, wathi xa usithi uThixo uthe qiniseka kakuhle phambi koba uyichaze loo nto ubana nguThixo luzawuthi uthe nyani. Seven nam ndiyayingqina lona okanye ndiyayigxininisisa, ndiyayingqinela lona. Uba uzawuthi uThixo uthe, yeyi qiniseka uba uThixo uthe nyani. Futhi fana noba uThixo uthethe into kuwe ube sorry iba khona, ndiyafuna ukuthi mna ngokwendlela endibava ngayo baprofeti iba khona lento mhlawumbe uThixo ayithethe ngehlobo elithile into yena berhalela uba ibe kwabibinje angenelele kule nto kaThixo. Ndiyacela hlobo zenkosi, why ndide ndiqononondise ke malunga naloo ndawo, ngoba i-genuineness yakho isekuthini uthetha exactly ngale ndlela uThixo abeke ngayo kuwe. Ungayimodify into uyifuna ithethe lento ufuna wena okanye urhalela ithethe yona, ibeke ngolaa hlobo, ngoba ukuyimodifya kwakho itshintsha iminingi okanye itshintsha kwayonke le nto uThixo beyithetha ngale nto. Siyabana hlobo zenkosi. So ke ngoku ifuna uba masibe sensitive kakhulu. Mamela kapho ubungozi bukhoyo. Okokuba ngabe uThixo uthetha nathi ngawe ungumshumayeli, uthi ka ushumayela uThixo uthi okanye ube uthetha ngawe, masithi kuhle uprofeti uthetha inhliziyo kaThixo uThixo uthi, kanti ayiyo awuyibeke okanye akayithethanga nokuyithetha okanye awuyibeke ngale ndlela ebeka ngayo imodifayile, ivele ke ngoku uyimodifayile, siyayiluze trust kuwe Thixo. Siyakuye nganti ithi uluze trust ukuba sentsho uba niyenzi nina ndiyayenza mna, iyemke genuineness kum ndiyayithatha laa nto uba ubani ugenuine uthetha izinto ngqo ngale ndlela azive ngayo kuThixo. Mna ndiyayisusa igenuine kuwe.
ngoba kaloku kukho isehlakalo osithethileyo sangathethi wabe uwenza ngendlela engeyiyo. Yingxaki ekhoyo leyo kubaprofeti. Mamelani ke enye into yesibili, abaprofeti bahlala becinga uba bazawuhlala beprofeta. Mamelani, uyabona umoya oyingcwele xa ekwehlile okanye nzathini andanibokuhlile nokukugcwalisile na, but make sithi ukufikele ngamandla, make sitsho ukufikele ngamandla umoya oyingcwele uyakwazi uba kufikele ngamandla uve kamnandi kakhulu, ijoy oqonda uba ye uba bekuya ngokwakho ngovela uyithixe lapha kwentliziyweni. Uyaqonda uziva uqonda hayi umnandi mani, kumnandi. Kuyakwazeka ke into okokubana abantwini abake bayivele into ndiyithethayo uyikhumbule, uyaqonda, uyirhalele but ingabikho futhi ingafiki. Ndithetha ukuthi ingenzeki. Abantu abaninzi ke ngoku bavele badinwe ile nto ibingafiki, badinwe ile nto ibingenzeki, badinwe ile nto ongayiva. Anti usayikhumbula uba wenza njani ngokwayiva, avele enze ngolaa hlobo. Usejenyini ke ngoku uyazenzisa, uyazenzela. Omnye mhlawumbe umzekelo umprofeti, and mna ndiyafuna ukuthi kunqabile ubana elekomhlangano uzoprofeta, elekomhlangano uzoprofeta. Laa lithi uzoba nento ithethayo ayitshileyo uThixo. Yes, angayenza loo nto uThixo imini lahlangane landelelana ne akwehlele ngomoya oyingcwele, athethe loo nto akwehlele ngomoya oyingcwele, enze loo nto, kodwa it is not a must. You understand? Andinawuthi mhlawumbi masithi ke ngoku nje kungena le nto ingeyiyo ke ngoku ndiqonde uyahamba umzuzu bawuthina abazalwane ngam ngoku kwathiwa sibhangile isibabalo wayebethethile kaloku ngaloo ndawo umntu akaqhekeza wathi futhi yatyhafisa. Ayityhafisi umntu akaqhekeza, iBhayibhile mayingasityhafisi kwezinye iindawo. Ithi iBhayibhile zonke ezinye izinto ezi zizawubhanga, into ezawushiyeka luthando, andithi zizawubhanga. Ndaqhekeza noba uyayithanda noba ayithandi na, so ndiqonda ngokuphazamisa, but ke apho ndikhoyo ke mntu akaqhekeza, I don't think uyayithanda okanye uyayithandi, andifuni ungena kuloo ndawo. Ndiyakulaa nto ithi laa nto ngamanye amazwi kukho ixesha ezizawuhamba zihambe ziphelelwe. You understand? So bese kufuneka ziphelelwe, kaloku kufuneka ziphelelwe, and xa ziphelelwe zizawuphelelwa zonke. Yekona kodwa uthando lushiyeka lona. Then if masehlule ke ngoku into okokubana iphelelwe okanye ibiwe, masikwazi ukwehlula. Ngoku make sithi sisaqhuba kusavuliwe zonke, kwabe isuke ingabikho ke ngoku ibiwe, ngoba kusafuneka iqhubekile. Zisasebenza kwabanye, kazibhangileyo uzawubhanga zonke. Mna kandicinga zimele uba baziyabhangiswa ngoku. Mamela kaloku ithi neBhayibhile umzekelo, itshaba lokugqibela ukweyiswa kukufa. That means xa kufikela xesha loba koyiswe nokufa, akuzuphinda kufu emva koko. Akuzuthi hayi koyise ukufa apha kodwa kusekhona eZimbabwe, kuzawuphela ukufa qha umhlaba wonke. So uba zibhangile izibabalo zizawubhanga zonke, kuye kuprofethi uba kuyayeka uprofethi. Yaqaphela, akuzuyeka abalapha qha okanye kuyeke mna qha baprofethi abanye. Siyeva inkosi esikelele. Le nto ke ngoku ifuna uba masibe ngamapolisa. Laa nto ithi in fact kufuneka oko sihlale siqwashile. Mamelani ke baye nabathi ngabanye abazalwane xa bethetha, wakwathi omnye umzalwane ndifellowshipini umfundisi ke ugxa wami, yabona kule nkonzo uthini utsho sithi uyachama. Singabantu abayazi, abazalwane abakhonza apha ngabazalwane abayazi into abayifunayo.
Hey, elo xesha mna ndibona into echasene yona la ithethayo. Senditsho uba zange ndiphinde ndiye. Hayi kukuba ndiyazi into endiyifunayo. Khaza ndibabona abazalwana athetha ngabo phaa. Athi abaphaya ngabayazi into abayifunayo. Mhlawumbi ke nawe uyayazi into abayifunayo. Mhlawumbi ke ngabo ke bathi zange ndikwazi ungena kulaa nto ayithethayo. Ngoba uba umzalwane uyayazi into ayifunayo nguThixo into efana bifunwa ngumzalwane. Ke ngokuba ndizawumka mna ndifuna uThixo phaa but bathi bona bayayazi into abayifunayo makube yenye ayiyo le mna ndiyifunayo. Ingozi isikelele. Kodwa ke asikho apho ndikhoyo ke hlobo zenkosi sekuthini njengoba umbhalo siwufunda niba siwazi lento esiyenzayo siyenze kakuhle nezinto sizenze ncam. Mna bazalwane niyayazi uba iboldness yam ekumeni entweni endiyithethayo kukuhlala ndiqiniseka ukubana okanye ingqe yam ekuthini ndiyithetha ndiyive apha elizwini. Loo nto indinceda bazalwane bam noba ihlaselwa ngumntu wonke into endiyithethileyo indishiya ndisemi kuyo. Ifana nento bana ke ndithi ndive kuThixo utsho kanje ukuze ungashukumiseki nawe kuloo nto ive kuThixo itshilo funeka ube uqinisekile uba uyitshilo. Ngoba uba nawe awuqinisekanga uba uyitshilo futhi uyitsho kanje ngohlobo utsho ngalo xa ihlasela uzawuba nengxaki. Ngoba nawe uzawuba nento emane ibuyela kumba yenzeke nyani kanje. Ingozi isikelele. So ke ngoku to be safe kukubana uqiniseke uba ekwenzeni kwakho wenza ngqo. Futhi ifana ndoba ke ngoku uzawuthi ifane noba kum siyathetha noba siajuwisha ngantoni indlela othetha ngayo mna nayi ndinika into. Ifana noba uthi ka uthetha nam uthi uthetha uba ndihleli nawe ixesha elingaka ndimane ndikuxelela izinto awundithembi njengoba ungandithembi ngoku nakule. Undixelela izinto phambili ndazithemba but ayithi loo nto whatever ozayithetha kum ndizawuhlala ndiyithemba. Yonke into ayithethayo ndiyinika imerits zayo ngokwehlukaneyo naleyo eseyingaphambili. Ngamanye amazwi ithi loo nto ngaba ngandlela thile lo muntu ufuna umthathe kwezi angakwenzela inyani. Okay, angabe uzithethe inyani uSathane engangenanga kuye ngoku abe kanti uSathane ungenile and uSathane ufuna ndimthathe ngeziya nothi ngale. Why? Niyayibona ndiyithethayo. So ifuna ke ngoku le nto sibe sensitive, sibe deep rooted apha elizweni. Siyavana? Ndiyathemba niyandiva. Siyavana bazalwane? Ndiyithatha phi loo nto? Nali lizwi litsho. Uba umprofeti uvukile phakathi kwenu okanye umchazi maphupha wathetha into yenzeka ngolo hlobo, wabuya wathetha ebheke ecaleni ngoku esisusayo kuleya ebethethe phambili, masingayenzi loo nto, masingalivi ilizwi lakhe. Ingozi isikelele. Qhubeka. Verse 3. Uze ungawaphulaphuli amazwi alomprofeti nalomphuphi wamaphupha. Imani ke bazalwane. Ayithi uze ungawaphulaphula amazwi omnye. Isangulo waye bethetha inyani sizahamba naye. Ngoku emvelo bebethethe inyani wathetha kakuhle uyatshintsha ngokulimi lakhe. Alisahambe ngalandlela oqala siyaziyo. Nathi ke ngoku masitshintshe. Andani abantu yawahlasela namacawe kanothi singenzi njengamacawe. Ndingayisemacweni into basawuthi ngoku sibona uba akuhambe kakuhle ngoku kuthiwa asinakwazi kodwa umlahle utata. Yithi utata ndim ke ndiyaxexesa. Nindibhaqile uba ndiyaxexesa. Amarhamenta adibana kodwa utata wile ngoku uyasimosha ngotini. Kodwa utata wile esisebenzele kangaka bazalwane. Kunini wahamba nathi wahlala nathi asinakwazi umlahlela izandla ngoku. Ayinguye ngoku lo besikade sihamba naye utshintshile. Amarhamenta amthathe ngepasti yakhe
kule present yakhe inyopho nyopho. Amabandla esanakala nje lonto. Utshintshile ndiyavuma besihamba naye right utshintshile ngoku. Makayeke kaloku uba ngudriver ngoku. Because uzasilozisa nathi. Niyandimba ndibhekisa kum. Ewe, libalani yonke into endiyenzileyo right. Andikho right ngoku. Endililizwi lithi. Andingomshumayeli. Uyakile ngoku uthetha into ezisuka kuThixo. Uthetha zakho, uthetha intsomo, uthetha into zabantu. Uyaphikisana nelizwi. Hayi masimcela yeke asuke kwisithi ka-drive. Akaziboni izigingo uyazijayisa. Ngoku uyasigxekisa. Enye into sihluthi bazalwane ngoku sizakwenza ingozi zakho. Yebona mosika abantu besandudla. Besahluthi kakuhle ngasebangxenge. Wena uvele ubahambise isigingqini. Hayi sorry bazana. Habo, kanti awubona tata gxingqini. Kukho ntoni? Ihamsi uyangena nje. Engathi ndim nonokwanene. Bavela nokwanene. Athi ihamba namaqhopho ka. Ihamsi ke nento ezilibale umuntu. Kambe zithiwa sorry. Athiwa uyakhawuleza uyibaleka ezihambeni ngathi ungunokwanene. So yole nto ndithi ngathi ndimnawe. Kuba ndendafumana siba ndindoda ngole. Inkosi insikelele. Ithi isandla sethu senyene. Okay. Zinto zakhona. These are the people's things. Zinto zabantu ezo. Amen. Iyayibona le nto. So ke ngoku masibe ngabantu abazinzileyo. Kutsho iBhayibhile. iBhayibhile sifundela ntoni amamndleleni? Uba isikhokele kwinto yonke esiyenzayo. Siyeva? Asiqhubekeni abazalwane bami. Kusukuba enilinga uYehova uThixo wenu, ukuze azi ukuba niyamthanda na uYehova uThixo wenu ngenhliziyo yenu yonke nangomphefumulo wenu wonke. Mamela. Uyayiva? Uyayifumana bake ngoku uThixo uyayiyeka lento yenzeke ngabomu. Uzawuthi omnye uPilathi kutheni uThixo myekela nje kuthethe elinye ilizwi futhi angaliqondi naye. Yena Shemis Arams umprofeti akalibale profeta yona. Kanti semngena ubuxoki apha kuye. UThixo ke ngoku uyasivavanya ubana sizinikele nangenhliziyo yethu ekukhonzeni yena noba uthando lwethu selikulo mprofeti, selikulo mshumayeli, selikulo mfundisi. Mamela. Ithini landi izawuthi nanku umfundisi wethu, umshumayeli wethu uphumile endleleni uyaqeqeza ngoku. Bathi abazalwana abasawubambile umcimbi, hey uthatha ingathi khona ingxaki. Bathi abanye hayi asinawukwazi xa sihambe kangaka naye iminyaka engapha kwama-20 yonke sisuke simlahlela izandla sithi makathini. Hayi makasikwe kaloku nabanye ubasikile. Nabanye ubasikile. Masimsikeni. Hayi bazalwane, hayi. Ewabanye abayibengamanye amarhamente, yena ngumfundisi. Ngoku umfundisi bazalwane masinikeni udoli ukutya kwalo. Yabona high sounding nonsense ngathi uthetha into kwenyani. Kwenzeke ntoni? Aba bangakum ngoku ndinjalo bathi makuthandazwe phofu niyathandaza nangapha. Niyazila nizila ukutya nithandaze ningatyi nithini nilambe. Ndiyahlutha mna sendalibala nozila ngoba sendodlulwe inyanga. Nizawuthandaza umbuzo wami kude kube nini. Into enzekileyo apha lumkile uthando lwenu kuThixo lakum. Uthe uThixo ukuba niyandithanda gcinani imithetho yami. Uthini umthetho wami? Uthi ongakho ngakum ake ongabuthiyo nam uyachitha. Cha. Ingozi esikelele. Sonke ngoku nokuba ngubani nana. Yeba nokuba ngubani
inyinto. Yile nifuneka ke ngoku niyiqhele, yiqheleni kwangoku into okokubana noba kungomna mna ndenza umbulo ndikrekreze ndikreletje anizuyiwawusha. Funeka ndihlaliswe phantsi uba tata umfundisi kubonakala into okokubana uphumile endleleni tata wam. Utsho mntakazotsha. Kawuthi kaloku tata uWILLIE, tata umfundisi, usandinika intlonipho yam. Awuyithathanga yona. Nangona uyithatha nje, in fact ufuna uyithatha ngobunene. Uyayiqonda? Ewe. Uphumile endleleni. Izwi kukhangeleka ingathi mntana enkosi awusahambi phezu kwalo, uhamba canda kwalo. Ngoku sithi make siyisabele le nto apha kuwe, uyiqaphele tata. Inkosi isikelele. Funda sihambe. Hayi, njengoba nomfundisa lo sikayo kaloku angasikwa naye. iBhayibhile ayisho noba ugweba ngalo nawe liyaza kuwe. Okay. Kuba mandi ukuthi ka ugweba. Xa ufuneka ugwetyiwe wena uthi hayi kaloku bazalwane. Uthando mali bekhona. Injani le nto? Kaloku ndibhoke ngoku. Sifundiseni uhlonipha. Kanti bona bomavusana uzangqo ngelizwi kum. Ndithi jonga ke ukhumbule uba ndimdala kuwe. Awuzange ubhaliswa pay apha. Apha. Niyazi mosakho kwasazi apha ndithi. Inkosi isikelele. Le nto ke ngiyifuna uba ngoba ngoku usebenzisa i-defensive mechanism. Uyabona? If le nto ke ngifuna ukuba unumber 1 Paul. Uthi hayi tata. Siyaxolisa uba siye safumanisa into yobana kuye kwenzeka uba sibe siyakukhuba ngendlela thile asibonisanga ndelelo. Siyaxolisa ngaloo ndawo. Bese sathi ke umuntu omkhulu. Uyabona? Uzana ingqo ngantoni? Ngomgca. Uthixo uhamba nathi. Uthixo uhamba nathi. Uthixo uhamba nathi ngomgca mhloba. Kusisikelele. Asethi ke nje. Sure. Fund verse 4. Nize nilandele uYehova uThixo wenu, noyike yena, nigcine imithetho yakhe, niphulaphule ilizwi lakhe, nikhonze yena, ninamathele kuye. Uyayiva? Ninamathele kuye. Ngamanye amazwi uThixo kufuneka yonke into esiyenzayo sihlale sithe nca ngayo kuye. Ngamanye amazwi yonke into esiyenzayo kufuneka ihlale ihambisana nemimiselo kaThixo. Ihlale ivumelana nelizwi likaThixo. Ihlale ingakhabani. Yebona? Kungabikho nto elithi ilizwi kandiyenza azunana kuma athi kodwa thatha ilizwi lithi ndikubona wena usithi ndithanda ezinye izinto akululanga ukuziqonda. Zifuna uqala ube nethuba apha enkosini. Futhi ke elivisayo into yokubonakala uba iyaqabela apha ku-20 eminyaka. Noko uselulu usemtsha kakhulu enkosini, uzaziqonda izinto wena ezikhula. Akaphendula umuntu otshoyo. Uyeva kodwa ngale ndlela ndibeka ngayo ndisemaqhingeni buqhotseba endifihla le nto andikwazi uyiqonda ngqo. Kutheni ndingathi ilizwi lithi? Yazi kuyafuneka into uziqhelisa ukwazi uyiconfront ubana zikhona apha ku-understanding ilizwi likaThixo kuhamba nokuthi wena ungakanani okanye unexesha elingakanani ulapha. Ndicela ukundiphendule kuloo ndawo. Hayi ngeba ndibe nawo kethana lo mbuzo khandonqina utata ukumbuza lo mbuzo sangathi uzawubaqatha kuyiza ngathi ndiyam-cross question. Wena uyaziva apha ngaphakathi mama uphuza uba kodwa ndinawo umbuzo engaseke ndiwufake malunga nale nto ayithethayo. Kodwa ke gama ngumfundisi, umfundisi afuneka ubumbuza yonke into le. Yebazalwane, uThixo usebenza ngolo hlobo. Ifana noba kuza into ezokukhupha apha eYeswini.
uThixo indlela endaqaphela ngayo ngexesha enginceda mna ndihlaseleka avele athi ngoku umuntu athethe into ethi sisityhilelo kunophupha kunesprofethi esithi ndive kunyuka umbuzo obuza sona awuphenduleki elokubungaphenduleki undishiya ndizame kulanda ubendime kuyo oko kwade kwaba sekugqibeleni ndafikelwa kudinwa ningathi kwaba kudinwa kwamoya navela nje eyona nto nifunayo nansi and soze yenzeke ngoko nangoko aphela amaphupha saphela iprofethi everything phansi kwashiyeka mna ndimile khawuthi ke ngoku ngendado nqinile ubabuza bazalwane bami ithi iBhayibhile kwanyuka lo mbuzo ithi iBhayibhile uThixo aluhlakaza ucweyo ayenze into engayihlakazanga ucweyo lwakhe kubaprofeti kule game ke ngoku ndithi ke mna kandithethayo uThixo akakenzi into ngam ndingenalwazi ngayo kutheni kule game aqale kuni wandishiya mna sentsho uba ndifuna ubana niyibeke ecaleni ngelithini leni case i-exceptional ngantoni abakwazi undiphendula ndithi ke okay ubiza kwenziwa ndim izawuqala kubo nina nizawufika nizoyingqina kubo hayi ke kude kube ngoku ke namhla andikafumane apho kukho into ezawuqala uyiva ngomnye umntu ibingam ndingenalwazi uxolo enkosi malibe nani sendithetha babazalwana ndithethi ngani ndithetha ngam nawe ke kuzawuba kuwe ukuba uvumela abantu bazokuxelela ikamva lakho wena ungena clue uThixo kufihlele umbuzo wami kuba ebekufihlelana apha kuwe yeba masiqhubeke masifundeni kodwa ke uThixo uyalibona uvavanyo lukaThixo uyalenza ithini ke ngokulento mkhaya unganalo nawe iphupha nditsho wena ke ngoku livele liphupha usenza umcimbi hayi mina ndaba nalo bazalwane ngolisinisiweyo ndiphupha apha ngathi kupha ekhaya kudliwa inyama apha isetting le kukho umcimbi and le nyama ityiwayo apha amathambo la ngawenkomo uvuka kwami ndihleke ndibabalisele nje ekhaya ndilihleka ndisithi uSathane ucinga uba ndingumntwana uveza ngokungathi kumcimbi apha futhi nalo mcimbi ungami kutyiwa inyama enkomo apha andinixeleli uba kuzawuxhelwa inkomo apha soze kuxhelwe inkomo kusenza umcimbi ndisindisiwe ibiliphupha likaSathane ucinga uba ndiwubambanga umcimbi it was the end yaba sisiphelo eso kuphinde kusukela lo mini kude kube ngoku zange ndiphinde ndiphuphe into ibhele ecaleni ngokubhekiselela emasikweni hayi makube yinyani lento nansi iphutshwe ndimi ingenzeka kanjani lento uThixo ayivuma into yoba ndiphuphe iphuphe elingengcwele ndiphuphele ingcwele okanye ndithi ndiphupha amaphupha angcwele ndiphinde ndiphuphe angangcwele benkeneva kuthetha ngamaphupha angcwele nangekho ngcwele yeyakho leyo bazalwane uSathane okwaziyo uma phambi koThixo onyana bakaThixo xa beyozimisa phambi koThixo aye phakathi kwabo anilivanga ilizwi kwincwadi kaYobhi lithi ufuna ntoni wena apha Sathane itsho onyana bakaThixo sisibeshe bayozimisa phambi koThixo emazulwini okanye kuloo ndawo ntombisana iyekile inyobeke engathi zayikene kokwa sikalathi yeva bayozimisa onyana bakaThixo baze kuThixo bazonika ingxelo ngehambo zabo Sathane kuphi ke ngoku apha ngangayikhona wathi omnye umzalwane enkonzweni futhi fanele kwakulaa nkonzo ke kwakuthiwa abazalwane bakhona bayayazi into abayifunayo kule inkonzo amadimoni wasondele nosondela hey senjuba ziyathetha izinto amadimoni wasondele nosondela kulaa nkonzo uSathane ukumkani wawo oma phambi koThixo abe nenhloni ke ngokuya enkonzweni sentshinto ba ke sentshuba nabashumayeli aba
inyanzelo iBhayibhile kayithi suhamba ngoba benjani kule nyanga ipheleyo okanye kule minyaka idluleyo. Ngoba uphumile emgcini kwabahambe ngolohlobo. Inkosi isikelele. Izinto akasaziboni ngoku kakuhle. Wongathi lihlazo endake ndaliva uthi umfundisi uthe kwelinye ikhamente uthi umoya ingcwele masigqumathele sobabini eBhayibhile enze bazomnceda kakhulu. Into lo uyaqonda uba uthetha lelisilisi ngomoya ingcwele. Yilethuna niyayazi iBhayibhile ithi owone umuntu angawona nabani apha emhlabeni uzoxolelwa kodwa owone umoya ingcwele akazuxolelwa nakwelizayo. Izinto ziyoyikekezenzeka inkosi isikelele. Awufundi. Verse 5. Ke lo mprofeti nalo muntu wamakhulu makabulawe kuba ethethe elokutyeka kuYehova uThixo wethu. Elokutyeka. Kuba ethethe elokutyeka kuYehova uThixo wethu owanikhuphayo ezweni laseGibhithe wanikhulula ngenhlawulelo endlini yobukhoboka ukuba akuwephule endleleni akuwisele umthetho ngayo kuYehova uThixo wakho ukuba uhambe ngayo. Okay, isiyayiba ithi ndifunda apha ku-5 5 yedwa nebhayibhile anezomgqibamjela kakhulu. Nabani na ongumshumayeli okanye umphuli oniqhubela ekuvukeleni undikhoyo uThixo wenu mbulaleni. Yayiba yenza na ithi lifuneke ngoku likhwazayo. Nabani na ongumshumayeli okanye umphuphi oniqhubela ekuvukeleni undikhoyo uThixo wenu mbulaleni. Yayiba mamelani ke kwakulela xesha lomthetho kapho kwakubulawa umuntu. Ngamanye amazwi uyayibona iseriousness yokwenza le yokuthetha into ezawususa abantu kuThixo uba imiphumela yalo okanye isohlwayo sayo okanye isigwebo sayo kubana ubulawe ngela xesha. Ingasa ke ngoku ekuthini ukuba umuntu ukhokelela abantu ekuthini bavukele undikhoyo makagxothwe ayingomuntu ohlala ebandleni lo. Akancedisani mos nabashumayeli ngoba abashumayeli babuyisela abantu kuThixo. Xa ezawuchitha le nto ke ngoku abashumayeli bayenzayo une-right bakhona phakathi kwabazalwane makani okanye makakhululu. Inkosi isikelele. Ngamanye amazwi makaphume ebandleni. Ide ithi iBhayibhile ke kwezinye indawo kayithetha ngomntu makabulawe ithi busiphule nengcambu ububi kwaSirayeli. Ngoku ke ngoku kule mihla esiphila kuyo thina sibusipula nengcambu ububi endlini kaThixo ngoba sikhuphe phandle yonke loo nto ingahambisaniyo nelizwi likaThixo okanye nento ebizwa nguThixo kuthi singabakhonzi bakhe. Nizayiva masiqhubekeni. Mamela u6 ufundeka ngohlobo. Unomntakwenu iyaqhubeka. Uyayiva? Ibethuni makumanyele bakhona abantu makabathi abantu amen. Amen. Okay, mamelani ke. Uthi verse 6 unomntakwenu noba ngunyana okanye intombi mhlawumbi umfazi wakho omthandayo noba sisihlobo sakho esisenyongweni singakulukuhla sikukhuthaze ngasese ngelithi masiye kunqula Thixo bambi Thixo abo ongabaziyo
nabangazange banqulwe nangoyihlo mkhulu. Othixo bezizwe enezingqongileyo okanye abo bezizwe ezisekude. Uyayiba ithina apha kuwe. Ngamanye amazwi uyayibona abantu laa nto ithi le nto yenziwe ngulomphupho okanye ngabashumayeli ingangenziwa ngabachazi bamaphupho okanye ngabashumayeli, kodwa yenziwe ngumfazi akho okanye yenziwe yindoda yakho. The opposite is also true. Kungenjalo yenziwe yintombi yakho, umntanakho intombi. Yazi kukhona abazali abathi ubone ba akakwazi uconclude nto engavanga opinion yomntanakhe. Ufumanise uba naye igqibileyo uba umntanakho uthi no mama enokwazi kwenzeka le nto, no ihambe yojika. Utsho kwezo case noba yintombi yakho, noba ngunyana yakho, noba ngubani, noba sisihlobo sakho esenyongweni, uyayive sitsho singakulukuhla ngasese uba masikhonze oThixo bambi ongabazanga. Phaya kuthethwa ngoThixo bambi abangaziwanga ne. Ngamanye amazwi kuthi funeka siyazi nokuthi aplaya kanjani, kuthi iza kanjani kuthi kule mihla. Angavela udadewenu akucebisela into abayenza into ongamelanga ubuya yenza wena njengomzalwane. Mntasekhaya ndiyakuvela kudala udilishana nale ngxaki ingade isombululeke. Kufuneka uthombe sisi. Jonga, ndiyayazi into yoba mhlawumbi unganengxaki ubana abazalwane bazawuthini. Ungavele wenze nje icebo mhlawumbi uba uphilanga noba ziveki zintathu sakhawuleza ndithethe notata uthombe ixesha elincinci ukhawuleze uphume uphinde uhambe kuye abazalwaneni bakho. Abazubona nto mos abazalwane bakho kuwe. Anditakwenza isikhulu uthomba mos. Uyayibona? Ngamanye amazwi akubeka iphawu apha kuwe. Uyayibona? Hayi bethuna bengingaphilanga bendingapha ekhaya ezilalini kanti uthombile umzalwane. Uthombile umzalwane wami. Abuye umzalwane wathi engathi kangenze nto. Ulukuhliwe sisihlobo sakhe mhlawumbe sisenyongweni, okanye ngudade wabo, okanye ngumnakwabo, okanye ngunyana wakho, okanye intombi yakho, okanye indoda yakho, okanye ngumfazi wakhe. Kuthiwa bese singavumi. Inkwesi esisikeleyo ibeka kanjani apha kuwe? Ibeka ngohlobo bethetha ngalo. Bendifuna ndikhawuleze kubibeka ngolo hlobo masiqithe. Verse 8. Kambe ke ungaze umqhelisele nakancinci. Uyayiva natshangisa? Senje uba isaqhubeka ithethe. Yena osiphi uyazivana ndawo. Ulukuhlwe nivile sithi umfazi wakho omthandayo. The opposite is also true. That nendoda yakho oyithandayo. Tata kasibusisi. Akugubundele akugathini yonke laa nto obana ekuzamela ubekweyisela into obana vuma ukwenza le nto ungavumelekanga uba uyenze ungumzalwane. Ndamthanda umshumayela apha ebusuku umntakatyapulani. Wathi umzalwane osindisekileyo akazimasi nokuzimasa. Ayike kandithetha kwezi ndawo ezinjeke mama nogorha ndithanda abantu abadala aba. Banoko kaloku ukuyoku andizutya. Ncedise nje kwamakhelwane. Enye into singabendlu. Le nto ilapha emzini nam mama. Yawuthini umesa endithanda kangaka? Hayi wethu kuthiwa mthanda ummelwane wakho njengoko uzithanda. Ufake ilizwi apho lingangeni khona. Inkosi isikelele. Umuntu okulukuhlela uba wenze into ongafanelekanga uba uyenze ngokwelizwi likaThixo
ithi iBhayibhile yam apha kuverse 8, kambe ke ungaze umqhelisele nakancinci. Sukunga ungasondela nokusondela ekwenzeni lento ungamelanga uba uyenze ngokwelizwi likaThixo. Ngamanye amazwi, mbekele ipace kuye ukuba ungaphandle. Angakufaka ke yena ubuya kufaka. Wena ulibekela cace lakho icala ubana ungaphandle. Abanye ke abazalwane yabazibenza njani Ntuli? Uvela onqeni uvela imele suka. Athi hayi lento ndinayo into inendawo engaziqondiyo kulento. Zake ndisabele kwabanye abakonza ke nditshekishe umama umfundisi uba ithini into enje ndawubuyela kuwe kamva. Kodwa ke sisa andikuthembisi uba ndizawuba kule nto ngoba le nto ine-questions ezininzi wethu. Uyayibona enye into ezininzi azingicacelanga kakuhle kodwa uzazi kakuhle uba sithini isithembe sakho ngale meko. Cha ndazi noba ufuna ukojiniya ukwenza ikhulu lokojiniya umama umfundisikazi na andithethi ukuthi ndiyabathethela umama umfundisikazi. Senditsho uba masiyeke ukwenziwa amakhulu ojiniya nathi befundisi uba yenza ke ndifonele umfundisi wamtata le nto esingathi kodwa apha ebuzalwane njengoba ndikumzalwane njani melani uba ndayenza. Kodwa ndizake ndifonele umfundisi ngabuyela kuwe ndikuxele bomfundisi uthini. Uthetha uba uyazi? Uyayazi futhi uyazi kakuhle ngoku uthetha naye. Ka awukwazi ukulikhupha litsole. Fanele kutsoliswe ngumfundisi. Ilena ndithi ke ngoku menza ikhulu lokojinyana. Ume phakude wena ufuna inyama evuthiweyo. Uthatha ikhuneli mayibe lilo lide liyofika emlilweni. Ke livuba ushushu balomlilo utshisa lenyama. Inkosi sikelele. Senjuba ungenza abanye abazalwane amakhulu okojinyama ngoba lento ima ndiyakuva wena le nto ithethayo uyiqonde futhi kakuhle ubana awumelanga ba ufaka isandla kulento. Kodwa yimanza ke ndisabele bazalwaneni kodwa ikhona into engingasayikhumbuli kakuhle eyayithethwe malunga nezinto ezinjengezo zithethayo. Ingathi thina singabazalwana singeni kodwa ndizake ndive umama uMdleleni ubuthini na. Zabuye ndikuxelele ubuthini ufuna uzikhulula ngomama uMdleleni. Ibe ngathi ngumama uMdleleni lo ucaba uyintshatshalaka kwizinto ezinje. Hayi bazalwane masingenza namakhona nokojinyana. Yima wena uthi dasekhaya sisibhuti tata andingeni kwinto lohlobo njengomzalwane. Lathi sithi ke icebo lam lisemile ke ngohlobo lithi yithi ka ufumana elizwini noba ubuzifundela okanye busemhlanganweni kwatyilwa into ekukhuphayo kwifamily yakho buya ubaxelele ngelo xesha. Ilula kum xa ithetha into edibene nemicimbi kungekho mcimbi kuthethwa ngawo ngoba ngoku ingathi ubaleka ukusebenza. Kanti kwayithetha kwangenxa ngaphambili bahlala beyazi ke ngoku. Kha kufuneka umane uyikhumbuza ke ngoba bazawuloko bede beze kuwe bade bakwazi uba awungeni. Bona bazawuqhubeka bevavanya mama nogogo bade bakwazi uba awungeni futhi bayakwazi ufikelele ukuthini. Yabona bekhaya abantu akwethu sebengixelela bathi hayi mntakwethu ndikuxelela nje ukuba ungaboni sekugcwele. Ndiyayazi ubana uhamba kanjani ngombhekiselele kule ndawo. Futhi ke naye sitsho mamelani ke enye into endinixelele yona. Yabona ka ufikelele kwela thuba loba uphume kubo nabo baphume kuwe libuhlungu kakhulu. Lifuna umuntu ogqibileyo yena uqala because bashiya abalilibeleyo elishwabulayo abangalithethiyo. Ifuneke ngokwena uyazi ba hayi bathethiswa nje ububuhlungu bokubana ndingazuyenza lento barhalela ndiyenza andizuyenza. Emva koko babuye bakuthande ukugqitha okuya kwangaphambili. Uyabona mna ukuyiqhawula kwami le bond yayingathi ndizawuba ndodwa efemelini. Ndiqomba andiziba ndodwa ndinomisi mnokasaba ngabantakwe. Kodwa ndingakuxelela indlela abandithanda ngayo ekhaya. Ingathi ndogqitha naba banzi amasiko nabo. Uyayibona? Kubuhlungu nje ngoku usaqhawulayo. Emva koko
uqhawula le abayaziyo yemveli yabo iqhawule emva koko baza kuthanda kakuhle ke ngoku kwakheke ibhonde entsha abathandi unamhlongo udadewabo bathanda unamhlongo umzalwane then bakuthanda ngoku beneline ekhoyo apha phakathi kwabo abayaziyo kanti ngoku abakuthanda bekwamkele ungudadewabo abalindele ukuba ithi umzekelo umama kaBukandoa umdala kwabo so abantwana babanakwabo xa benza imicimbi funeka aye njengodabs uba engazange ayiqhawula ibhondi ngekufuneka sayile ngoba nesidoja ngoku amane enyebelezela ufumasi bomama umfundisi ubusitudwe sibandayo wazi noba intoni lanto ukuthi ayinqodi lanto ayazi noba ngamarhewu noba amahlo angabilanga noba yintoni na lethi ndengendenge nje kanti ngumzalwane umane ehambe othomba umane ehamba eyoba ngudabs kuthiwa kaloku abantwana njengoba bezawuqatywa nje funeka bethandiswe ngudade bawo bathandiswa noba ngubani and enye into ke ndindodwa intombazana ekhaya ngamakhwenkwe kodwa wakhutshwa kubo phuma kubo uba uphumi akho ngxaki xa usindiso lwakho soze lube effective soze lukusindisa lusindiso nje loba ube nestatus bawukhonze United States sindiso nje futhi soze lukusindise ngoba ubhaxa enhlizweni mamela ke ithi iBhayibhile ungaze ubaqhelisele nakancinci abantu abafuna ukukususa ekuhambeni ngale ndlela uThixo abiza ngayo sukubaqhelisela nakancinci mhlawumbe omnye ngabalekwa kubaqhelisela nakancinci uba hayi wethu ndingayikhupha lo 200 ubanisike nithenge ithi kodwa mna hayi ndiyaxolisa ndizikwazi bakho hayi ubuyikhuphile 200 sesoyilandele uyobenzela lethu uthe mabayithenga ngoba eyona nyaniso baxhasile ukunye nabo uthi mali ihambe ivangeli ngala 200 okanye uthini wena uthini ka uthi ufaka la 200 senjuba wakho amazo wahambisana la 200 athi uthi mali ihambe ivangeli ni right ni wrong ninjalo makajabule uSathane ndinifumene nifunyana nganandini nifunyane lenisi inkosi sikele amen amen basekhona bazalwane sizindlala ifa haleluya sizawugqitha kweliphakathi kodwa sizishindo zeliphakathi kanjani okay uthi verse 8 apha kum kambe ke ungaze umqhelisele nakancinci ungamphulaphuli ungaze ube nalusini nanceba kuye ungaze umqume make sithi mhlawumbe ithashi ibe ngumama kaBukandoa uzama ukukolovitha ecaleni uba masithi yena ibe ngumuntu omane etsiba ebisa awukwenza ngoku nawe ufuna ukolovitha wena bajoyina yena yabona umzekelo kulapho ke ngokungena khona uba ungaze umqume ngamanye amazwi ungaze umfihle uba ubani uke wathetha into efuna ukulikhupha elisindisweni angayithatha umuntu into efuna ukukhupha elisindisweni ngandlela athile ungaqondanga ifane nento yobana mhlawumbe masithi sithatha umama kaBukandoa athobise apha kuthandeke ubana hayi masingathi kuthandeke athobise mhlawumbe kunontombi othile oyintombazana apha ebuzalwaneni bana hayi wethu ndine-brother phaa eright akasindisanga yena okwangoku kodwa uright ungumuntu olinene ungumuntu wethu onomoya ophansi njengami njengibonibona ewe ngumuntu nje noko onganguthi kanti nimjongile ingangumyeni oright futhi ke kuyabonakala bakanoba nonkosikazi esinziwayo ngavela sindiswe nje hayi ntasekhaya ngoku bendinqwenela uba uvele utshate naye akakhukhulisi lo muntu uyakhukhulisa ithi ke umuntu onjalo ungazumqume ka ungamqumiyo wenza njani ke ngoku uyayibhadlaza kwi-discussions yabazalwane
kukho lento ndiqonda ba ndiyakhalela ke ndiyithethe uthini kukho lo sisi okanye kukho lo mama uthetha nami ecaleni undiprivatayo uba mandithathe nomnakwakho. Zimbi izinto ezenziwa ngabazalwane. Ufumanisa uba izawuba nguye ocebisa umnakwabo uba yiba ngathi nje uyasindiswa. Ewe sendithethile naye kufuneka njengokuwena ube ngathi uyasindiswa. Enze ba kaloku phaa enkonzweni kwinto ethi akufuneka umuntu angatshati nomzalwane. Ngoku kuzanywa umethe icriteria. Shame niyazi yenzeka loo nto kwenye abantu. Thuthuzi ke ngoku umntwana wabantu werhama ukufa kulo mtshato wafa futhi. Ayiwanda bafilisha kanjani xa kunjalo ke ngoku. If bangazange bamgubudu nontombi awutshatela nalamfana ngesaphila. Yilento kivele ithi iBhayibhile ungazumqumi, ungazumqhelisele nakancinci ngoba yona nyaniso ufuna ukukubulala, ukungcolela. Xa ufuna utshata yena nomuntu ongasinzwanga, uthena ngatshatanga nomuntu ongasinzwanga yena, andiyeke mna. Yile umuntu ongasinzwanga akasinzwanga. Umuntu ongasinzwanga akasinzwanga. Ndikhetha mna umuntu uba uyazigwethekhela azigwethekhele yena engalokuhlwanga. Apha ithetha ngomlukuhli, umuntu okususayo apha endleleni. So ithi le nto ngamanye amazwi, umuntu ongancedisaniyo nawe nokukhonza kwakho uThixo akangomhlobo kuwe. Zisuse kuye. Xa uzisusa sukumqhelisela nokumqhelisela. Ungamceli. Mamelani kutsho iBhayibhile, ndifunda apha eBhayibhileni yam. Zamnika ithuba lifunde nakuno verse 8. Kambe ke ungaze umqhelisele nakancinci. Ungamphulaphuli. Ngamanye amazwi ungayamkeli le nto ayithethayo, ungamva. Ungaze ube nalusini nanceba kuye. Ungaze umqume. Mamela ke uthi verse 9, mbulale nya. Mayibe nguwe kanye ophambili, baze ke nabanye bakulandele. Mamela siyaya kula mphambili. Mbulale nya. Kaloku ufuna verse 8 ke ndivwa apha kunothini. Verse 8. Amen. Uze ungavumelani naye, ungamphulaphuli, lingabi nanceba iliso lakho kuye. Ungamcongi, ungamfihli. Yabasithi ungamcengi. Ungamqumi, ungamfihli. Enze ihlazo linje. Enze ububo obunje. Uthini 9? Gqibezela u8. Uze umbulale afe. Le portion iku9 apha kuwe iku8. Uze umbulale afe. Sekuthiwa kaloku uze ungamqumi, iliso lakho lingabi nanceba kuye, kungoba isohlwayo salento ayenzileyo kukufa. Khumbulani, imamelani kaloku. Uverse 6 ebesithi nkqu nomntakweni, noba ngunyana okanye intombi, mhlawumbi umfazi wakho omthandayo noba sisihlobo sakho esisenyongweni. Ngamanye amazwi kusathethwa ngaba bantu. Iliso lakho malingabi nanceba kuye. Mazi nje ngokwenze lento kuwe uba isohlwayo sakhe kufuneka efile. Sorry. Ngitshela wase. Mbulale nya, isigwebo salento kukufa. Thetha babazalwane, singade sigxothe umuntu simkhuphe enkonzweni ngenxa bebesezame uba ezameni unkosikazi umninawa umntakwabo. Asasagxothwe bethuna. Masithi mhlawumbe umntakamama unogorha apha unomfananyana amkhalele umntana osindise yaqonda yo lamaqumqumana ngoAmanda. Yini Amanda mntanami, thetha bawethu asinawuthethana singabekhaya. Singabakhaya. Asizuyise mthatha kome siyofika. Izafike sesiyilungisile. Mamela
wenze ihlazo ke ngoku. Ngokwela xesha isigwebo sakhona bekukubana abulawa because ulukuhla umSirayeli. Ufuna umenzisa into angamelanga ba uyayenza. Ithini kuthi ngoku kule mihla? Masimgxotheni. Ngoba ngamanye amazwi ezimfundiso uThixo asinika zona uba masenze izinto kanje yena akahambisani nazo. Naso sizathu sabakaxoxa. Akahambisani nazo izinto sibona komuntu. Nam zihlobo zenkosi bendingathanda abantakwethu bangazeka abantu abasinzweyo ne ngoba nam ndikhalela nabo basindiswe. Kodwa nowubane kuyelenqe loba afumane umzalwane ndimazi bakasindiswanga anangene naye nobengandicela ubuyandicela but bengenangene. Futhi abengathi ngicela nje ndithi into endiyaziyo mna umuntu uyasindiswa azeke umuntu osindisiweyo nomuntu osindisiweyo uyasindiswa azekwe ngumuntu osindisiweyo nalapho sebesindiswe benjalo kuyathandazwa. Akasukaphika umuntu ngoba selapha etimini. Baya ingathi amarayithi nansi no ingathi siyadibana phela kuba sithi makandi ayinele uyandayinela kabe ngisendehlisi. Thina uzojama. Engathi ngithethe into ezenzekayo sengijuba ngithini but ngithetha lento ndiyithethayo inkosi isikelele. Bangane bami ayifojile ke then hayi kakuyo kwelo cala lomtshato khona hayi akho umuntu ngingamnika isiqinisekiso. Okay, masiqhubeke sifunde. Ufuthini 9 ku verse 9. Kofika yimake ewe ilapha ku9 iya. Kofika esakho isandla kuye kuqala ukuba simbulale. Kwandule ukufika esabantu bonke isandla emva koko umqulu ngamatye afe. Mamelani ke ithini qaphinde namhla. Kofika esakho isandla kuye kuqala ukuba simbulale. Kwandule ukufika esabantu bonke isandla emva koko umqulu ngamatye afe. Mamela ke le ndawo ayifunda yithi kulena yemiBhayibhile mayibe nguwe kanye ophambili baze ke nabanye bakulandele. Andisakhumbuli wayesherisha ngantoni uMr Mnokwa azofika kwindawo ethi ifana nento umuntu uyakwazi ba masithi kwenzeka ingxaki apha ebandleni kukho umuntu omoshileyo ne idibe ndim ndithethe phambili qithi hayi kaloku ucacile konje makasiko makahambe indlela imhlophe jiji into ingena kwabukani. Bazalwane hayi mayithethe yithetheni bazalwane nenze ngale ndlela uThixo athetha ngayo. Ndiyekela umazi ngoku ubuThixo uthini mnene kwenje udlali udlamsika ithetha ke ngaloo mini athi ingena apha endlini into ngoku umuntu ebetsolorha phambili xa ekwasibani kwamelwane ingena apha endlini into akabantwana ebethuna hayi thetheni bazalwane suthi yithetheni bazalwane yithi izani bazalwane siyithethe. Ngimthande kudlamini lo mini uthi futhi ndirhalela ibe nguwe uphambili ngola hlobo ubukade ubaphambili ngalo kweza sebamelwaneni abantwana. Wayethetha le vesi mhlawumbi nani cinga uthetho komuntu wayethetha lo vesi kaloku khumbulani phambe kusithiwa noba ngumntakwenu noba yintombi yakho noba ngunyana yakho noba ngumfazi wakho omthandayo noba sisihlobo sakho esenyongweni ithi ke ngoku mayibe nguwo phambili makufike sakho isandla kuqala then nesabanye ke sithini silandele. Ngamanye amazwi mayibe nguwo phambili uba makathiweni. Mamelane ke nicinga bakasithetha apha ngaphambili sidokesha ezinto azenzekanga kuthi ndithanda uba into yakudala eyadlulayo. Uyabona kwakhe ixesha apho usandile sake sahlala phantsi naye ndandihamba phambili bana hayi bazalana masimkhululeni ngoba ngoku usenzela ingxaki. Eqaphela
wayebhidekiswe ke ngabazalwane babekhona engabaqondanga besebenza ngokuchasene nebandla yaqaphela sathi ke hayi abangani bakho bona sebehambile nawe siya kukhulula ungabalandela khona nqaba nangxaki nami ndingakhonza apha kunokhonza apha uthanda khona wena ngoba kufuneka mna ndihambe phambili apha kodlamini ndingathi kandifike ekhaya ndithi eketha nonkosikazi laa nto ebithethwa phaya yala madoda ibingudlamini lo hayi wena nkosikazi ndithetha into yoba ke hayi mna ndikho kulaa nto andikho kulaa nto uyayazi kaloku into kadlamini nawe uyamazi udlamini andibatshizi ngoku makandibone nam ndiphambili futhi andibone ibe ndim lo umadresa ndithethe kanje ndibeke ngolaa hlobo bendibanjalo nakuko ingomni ngumbhalo hlobo senkosi okokuba ngaba umavusa nomoshile makazi kaloku kufuneka uhambe phambili hayi le nto kamavusana bethuna hayi kanihlale niyithethe yho hayi sikhokele sithini yebazalwane nina ndithethe iBhayibhile nje mayibe nguwe futhi uhamba phambili usikhokela sithini sibambe kanjani uthini umbhalo hayi kaloku bazalwane nicacile kubhaliwe utheni ngokumbhalo wawutsho ngoba kaloku ingene kulanda ukucinga uba izungena kuyo kumandi kuwe ka ujongisa kwabanye ka izaba kuwe funeka utshintshe umbhalo kuthandazo okay awufunda u10 sikhawulezisa yemka ixesha sine 3 minutes ngokuya kula one verse 10 ngokuba efune ukukuwequla kuYehova uThixo wakho owakukhuphayo ezweni laseYiphutha endlini yobukhoboka verse 11 eve onke amaSirayeli oyike angaphindi enze ububi obunjengobo phakathi kwakho iyayiva ke ngoku yenze into ba unomuntu ozawuva ngalento yenzekileyo bakwenziwe ntoni ngayo futhi bekuhamba phambili kanye umuntu osondeleyo phambili utsho ukuthi lento ayamkelekanga tu phakathi kwebandla inkosi sikelele funda verse 12 ntasekhaya verse 12 okay ngicela ufunda ngokwami nimamele ke ne mamela kakuhle ke ngoku xa senihlala kwezo zixeko aniphe zona undikhoyo uThixo wenu kungenzeka nive ukuba kukho zinkewu zilulahlekisileyo uhlanga apho esixekweni zisithi masiye kunqula abanye oThixo Thixo abo eningabaziyo unive kakuhle mamela ke nanku verse 14 nakuba niluvile ke umingi olunjalo luphandeni ngokucokisekileyo nithi ke ukuba luyinyani kwaye kucace mhlophe ukuba ngenene likho isikizi elinjalo elenzekileyo ze nibabulale bonke abemi beso sixeko ndawonye nemfuyo yabo nyayiva ithina lento nyayiva nini nyayiva kahle kama bathi amen abayivayo ameni undingo amen lo aniva kahle mamelani kukho umingimingo oluvakele kukho into evakalayo bana kukho inkewu ezilulahlekisileyo uhlanga apha esixekweni apha phakathi kwethu apha enkonzweni sisithi makunqule Thixo bayo ngamanye amazwi kukho into erongo enzekileyo phakathi kwebandla yebona eyona nto ndizisa kuyo ke ngokulento endifuna siyiqaphele apha ku verse 14 kukuba ile ndawo ethi luphandeni ngokucokisekileyo lonto uyivayo olomingimingu livayo bana usibani bami uyaxexesa usibani bani ligqwirha
andanoba ke bekhona amamingi kanjalo senjuba kwento zikho ingenzeka loo nto usibani nenyoka yo ziyathetha nento enkonzweni ndike ndizive zithethwa kusithiwa abantu abangomama babe nayo inyoka nami senjuba lo mingi ngolo ndizama uchaza amamingi kukhona imingi ngathi ikhona into ephakathi kosibani nosibani engaqondakaliyo ndiyonqena ubiza abantu ke kanti abantu ndiyabajoba lukhona umingi ngathi unamhla uyakhokeleka kutatuwini ingathi khona into engahlambulukanga bayenzayo yaqaphela iba nomingi noba lola ntoni into engekho right yaqaphela ithini indlela yokulubamba olomingi ithini indlela yokulumaneja olomingi ithini indlela yokwenza ukusombulula loo nto nansi into ethethwayo apha nyayi ithini ke luphandeni ngokuxokisekileyo nendiba kahle lithini hayi senjuba ayo idea yami kuthi iBhayibhile luphandeni ngokuxokisekileyo mamela ke nithi ke ukuba luyinyani andini phande ngokuxokisekileyo xa kuphandwe ngokuxokisekileyo kuzawuvela inyani kwabingaveli inyani akuphandekanga ngokuxokisekileyo eyethu into ke ngoku ukubana siqale siqiniseke ubana siphande ngokuxokisekileyo na akukho luphandeka lunjani uphando oluxokisekileyo lunje akukho umuntu unophinda lo mba awuphande aze afumane iziphumo ezingezizwe ezisifumeneyo thina uba kunjalo uthi ukuthi uzobe yena efumene olunye ulwazi esingakhange silufumane thina ngoba thina sesagwengula sathatha phezulu ngoba ubani kakade uhlele khangeleke engathembekanga lento ubani kuthiwa uyenzile iyafana naye ngamanye amazwi olumingi kuthi lufika sinendlela abasibabona ngayo sibani engeyiyo ngoko nangoko lufika umingi sesithatha icala singaphandanga nokuphanda ithi lanto lenithi iyafana naye uwe uhleli emlo muntu uphandile ngokuxokisekileyo senjuba uyabuza wena iyasiphendula nithi ke ukuba luyinyani ngamanye amazwi anigqithi ekuphandeni nide nibe kanti nifumene inyani ukugqithela phambili ningekayifumani inyani anikwazi ukugqitha nimakulanda kula vesi niphanda olumingi ngokuxokisekileyo inkwesisikileyo nithi ke ukuba luyinyani ngamanye amazwi nigqithele ke ngokuba liyinyani nithini masithi nithi ke ukuba luyinyani kwaye kucace mhlophe ukuba ngenene likho isikizi elinjalo elenzekileyo andanobe khona nyenive enye iBhayibhile ebeka kakuhle kamnandi njengale Bhayibhile hayi uyayiva kuphandwe ngokuxokisekileyo kwathi kwafumaneka uba le nto inyani awuthi le nto inyani nje inyani ngoba kucace mhlophe ukuba le nto yenzekile sifikile kuloo ndawo sawuthi ke ngoku kasifikileyo kuloo ndawo icacisa ngokumhlophe ukuba eneneni yenzekile le nto kube ngona sithatha isigqibo kutsho umbhalo kuthi endlela okufuneka sibe phambi koba sithathe isigqibo sibe siqale saqiniseka ngendawo ethi le nto icace mhlophe ukuba yenzekile inyani kungoba isohlwayo sayo kukufa make sithi asiphandanga ngokuxokisekileyo
akwacaca ke ngoku ngenxa yoso sizathu mhlophe ukuba lento yenzekile. Kodwa thina sasithatha isigqibo sambulala. Kamva ngoba iBhayibhile ithi akho ndifihlakeleyo ingasayi kutyiwa, avela amaqiniso. Izinyani uba kanye kwenzeka ntoni kule meko kaSibanibani. Uphi uSibanibani ngelo xesha? Emhlabeni uthulile. Kuzawuthwani ke ngoku? Siyariveseka sasigqibo. Make sithi uyithatha light ke kanjalo masithi kanje. Sisithathe isigqibo simgxothe umuntu ngento engacacanga mhlophe ukubana yenzekile. Lo muntu ndaweni yoba akhubeke abe yinyama avela afe kwingaphakathi lakhe. Angasamki nje kuphela eUnited States, avela athi ndiyeke kwa ilonto ndiyohlala ethaveni oko ndigxothwe enkonzweni. Nganithi ke ngoku ninganesibindi somvuselelo kase kuvela inyani ba ikho lanto besimgxothela yona. Senjuba nganithi nina singakwazi kanye aba bantu bebetsologile phambili benqina, hayi injalo injalo iyafana naye. Ngulo kaloku waphinda wathi ewe wayenzile lento uzishoyo make sithi for argument's sake wayenzile lento uyikhombayo. Ezo zinto zizinto ezithi lena kuthetha yona ngokuyenzekile. Xa ke sihlalela imicimbi okanye izinto ekumila kunje, ezi vesi zinje sube kuzizwe zentloko apha kum. Njengoba ndiyana ke ndihlale kwesahlalo senu nindibeka kuso sobugweba. Yile nto ke ngoku uzawufumanisa into okokubana andijongi ubana ikhabhinethi le okanye iqembeli lona lithi ndiyana ndifuna ukwava uba lithini lona. Ndiyawugqiba nditsho yami conclusion bithini. Andinandaba noba yona isigqibo esindihleli naso sithi mayiwe judgment yanele le information esinayo ithi ayizuwa asinayo information egcweleyo ethi le nto yenzekile andekule. Ngoba enhliziyweni yam ndinezivesi zithi luphande ngokucokisekileyo uminini ufumaniseke uba luyinyani. Emveni kokuba kufumanisekile uba kuyinyani kuphinde kucace mhlophe ukuba loo nto yenzekile. Yile nto ke iBhayibhile ithi kwenye indawo phambi kokuba agwetywe umntu onetyala makubekho amangqina nokuba mabini nokuba mathathu. Yintoni ebalulekileyo emangqineni okanye ebungqineni bamangqina? Ithi iBhayibhile sithetha esikwaziyo singqine esikubonileyo. Xa ke ngoku usithi mna Sibanibani bendikhona ndihleli ndijongile ndambona uSibanibani usithi eyethi into ke ngoku ukuba Sibanibani ngexesha elithile kusendaweni yenye noSibanibani. Ewe ukubonile uSibanibani nisenza ukuthi ewe ukwenzile nyani. Ewe in fact ifana bake ngokuthi hayi kodwa kuyane kucace ke ngoku nawuphayo ubana hayi akavumi nje kona kucacile uba le nto yenzekile. Futhi ithanda ukuthi xa ekwazi ukwenza into okokubana ndiyanguva uthi hayi akwenzekanga. Kodwa uba kwenzekile ukuthi kwenzeka ukuthi akukwazi ukungenzeka ukuthi hayi akukwazi. Khawukundenzeke ngoku ndike ndiyamkele loo nto uba kuwe ngapha kwezinto zintathu ndizikhombayo ziqale zenzeke phambi koba kwenzeka into ethile. Kuwe ye kwathi sekwesi stage kwathi uba mawurivesi uyangena. Kodwa ngothi ke abantu heyi hayi ukurivesi andifaki itunguva ndifake embheka phambili qha. Nto andisabuyeli mva kule imeko ndibheka phambili qha. Yayiqaphela kuwe kwenzeke kanjani wakwazi ukuba uthi kawuthi Blake zibambe zakho ngoba kase kukule ndawo
akumi kwanto sibheka phambili xa sibheke ebhandini kuwe kwenzeke njani axabe hayi awukwazi usehlula ke nawe uba yenzeka ngalento iyayiva iyavakalelela mamelani ke hlobo zenkosi andiyazi ke noba ingozi ke ngokubana kule mbuzo bendiwubuza kufuneka njengoba singabazalwane xa uthatha isigqibo ngento ngakumbi lesigqibela ngayiportion yokugweba umuntu qiniseka ubana awuzuzisola ngesigwebo senzileyo okokuba ngabe unento ongaqinisekiyo sizawukhula sibe kwindawo ngendawo ufumana uba nizawahlalela amatyala ndingekho sukufaka isigwebo ongagcwelanga ngaso uba imele uyasiwisa ngenxa yoba wena kwakuqala wena lo wehlulwa yile cabinet yakho abazalwane ezi zinto ndidla ngothi kuni ke kandithetha ekuqaleni ndandiyana ndizicapukele nto zifuna sixoxe kuthini kakuthe kwenzeka but kwelinye icala ziyasinceda sifunde ukuba iingxaki zisombululwa kanjani ngoba ngapha kokuba sifunda apha elizwini akufani naxa sowuyenza ngqo ngoba xa uyenza ngqo apha kweli lizwi akuthethwa ngoba kwesi sigqeba sihlelele lo mba sona sibona kanjani sizawuba ngabantu ababona ngendlela mamela ke xa ungengomntu ugcwele izwi yile nto ndiyana ndithi ke ngoku xa sesihamba nyani ndithi uquestiona okanye uhambisane nesigqibo endiswisayo ngeziphi indawo ucinga uba yintoni uyaziyo mna ndingayaziyo senjuba ndithetha laa nto ethi ke ngoku at least ubuninzi bethu apha endlini nisindiswe ngosenzinziwe uthi ke ngoku mama umsulwa uye wabaleka ngesipidi siyintoni esisafika sandigqitha ngoba ndingaqale mna ke ndisive esisipidi sakho xa sibaleka nyani ubaleka ukhavarishe lonke lithuba lisindiwe ndithi hayi ndiyaziva izingqi zakho chop ndithi ndiphakamise ububeke zakho andiva kwazingqi zakho futhi fana noba bekuthiwa mosika kubaleke nezibona imbaleki ziyabaleka uyayivalisa emva kwakho kayiphefumule lapha emagxeni kuwe uhambe i-footsteps ke zona uqala uve zona kakhulu uzoba iphefumula lapha emagxeni kayikude uqala uye kuphefumula kwayo uve i-footsteps qha uzive futhi zitsholo kude awubaleka nje ukhululekile uyaqaphela uqomba uyabaleka uyayazi ukuba ubaleka nabantu abaninzi ngoba uyayazi ubusuke nabantu abaninzi kodwa uyaziva nje ubaleka wedwa uba ungasuthi kuthi awuvami ukugxeka kuye njengoba bekunjalo ekuqaleni yithi ke ngokasekuphunywa entambeni uthi seniphuma abaninzi bavele ngoku basithathe bespeed babe ne-finishing yile nto ke ngoku hlobo zami ndifuna into okokubana ndifuna masibe ngabantu abamnandana izinto sizenzele kakuhle engosisikelele laa nto ithi isithi kasithetha yonke into yaziyo yazi ngokwelizwi ithetha ukuthi yonke into yaziyo yazi ngokwelizwi zonke izigqibo zithatha ngoba ilizwi lithi engosisikelele nizibambele nto zithethe ngazo uba umprofeti noba ngumshumayeli othetha izinto ezikhoyo kodwa xa ethetha kwayena izinto ezingekhoyo makwaziwe uba yikho ke ngayithethayo futhi lingalandelwa ilizwi lakhe okokuba ngaba sisihlobo esisondeleyo ngubhuti ngusisi ngumyeni udadewethu isihlobo sakho esenyongweni yintombi ngunyana wakho sikuluka uhlele uba wenza into ongamelanga uba uyayenza njengomzalwane musa ukusicengana kancinci musa ukusiqhuba musa ukumfika mdize ngamanye amazwi zibhekelise kuye akangomhlobo wakho uqonde ukukubulala umuntu okukhuphela usindisweni bazalwane uqonde ukukubulala mamelani ke iifamilies zethu xa zifuna senze izinto ezingezo zaselusindisweni zona zinayo lento sinayo yokokubana isisusa kuThixo kubo bayakwazi ukuthi yenza lento uzawuphinda uhambe uye bazalwaneni bakho uba ithe bayiva ke uyawusucela uxolo
uyayiva bacinga babona igqibekile kanjalo kanti uThixo ngalomzuzu uvumela ukwenza lento bayitshoyo umlahlile wehlukene naye. Khumbulani ngexesha amaSirayeli ejongene noJoshua, uJoshua uthi lo Thixo ndikhoyo nguThixo nekhwele, akakhonzwa ngohlobo, wahlukile. Ngamanye amazwi akakhonzwa ngabantu abamane besimka apha kuye bayokwenza into abayithandayo okanye bayokwenza into angahambisaniyo nayo. Ngala mzuzu uphumileyo wawukwenza laa nto angahambisaniyo naye umlahlile. Bona bazange bathi sizawuzilahla izithixo, basuke bathi ngeke simlahle uThixo ohambe nathi iThibeti kangaka, ngeke simlahle uThixo sincede kangaka wasikhupha eJiphethe, wahamba nathi entlangwe yoyikekayo, wasiphumelelisa, wasigqithisa nakwiinyoka ezinobuhlungu ezibulalayo. Uyayiva? Ile nto ke ithethwa ziifemilizi zethu nangoku. Hayi wethu uzawuphinda uhambe uyobajoyina bazalwane bakho, asithi yohlukana nabo. Uzawuphinda uhambe uyobajoyina, kodwa okwangoku make senzeni le nto sincede nguwe ofuneka enzapho. Mabayeke ukuba ifuna wena okanye wena decide. Bazalwane, ukuba umane uhambe uyokwenza amasiko, umane uhambe uyokwenza loo nto, usindiso lwakho soze lube lusindiso olunako ukukusindisa. Gqiba. And le nto ifuna wena ugqiba apha entliziyweni uba ukweliphi icala. Utshilo umzalwane abizolo wathi umzalwane osindisekileyo akazimazi. Kwezinye iinkonzo ngumfundisi athi amakramente, umfundisi wethu uthi hayi masihambeni simazi, sithobeleni amadoda wethu. Yeyi, kuloo nto ayikho loo nto. Uthi uYesu yayeka. Utshilo kuthatha ulisitya kwathi hey ngola mfana ngathi masebenzini manje ithi ngizawuyeka atsho aqhube. Inkosi isukele masesendikhohle nje le ndawo. Uthi uYesu ongathanga amncane ekhaya umnakwabo, amncame udadewabo, amncame umamakhe, amncame utatakhe, amncame umfazi wakhe, amncame umyeni wakhe, ade ancame nomphefumulo wakhe, akandifanele. Ithini le nto? Uthi apha indathi uYesu kwenye indawo andizange ukwakho uxolo emhlabeni zoxabanisa umamazala nomalakazana, uyise nonyanakhe. Eyona nto ayithethayo phaya kukubana xa ujonga uYesu, umthetho kaThixo, ujonge lo mntu ufuna wenze le nto, uwakweliphi icala? Nangu umyeni uthi kokwenza umcimbi othile apha, so funeka usile wena msomjakazi. Nalo usindiso luthi hayi, funeka umxelele uthi Zimshi, ndiyakuhlonipha kakhulu uthole lo mthwakazi, ke mna ke ndililawo, so iziduka ndizibambe kakuhle, so ndibiza loo nto ibizayo yonke ndiyayidibanisana. Wathi bandihleka ke ngomnye umfana wangapha kuCenani siseXhoseni, ndithi mna yabona ngusukwini ndililapho, yabona jalamba katshezi iqala ungangendulo udlovu sidle ekhaya inyawo solomelusi ugqugqugqa uzijonga zithathu athi wena uyilulilawunya sidibana abantu zithatha ndibiza yonke nibizwayo ngabantu uyayibona. Lapho ndikhoyo ke ndisekuthini mxelele ubana mamela ke omnye umzekelo ndithanda uwenza nankuya oShadraka noMeshaki noAbednego phambi kwekumkani. Usomagunya wezwe lonke abayenzi into athi makayenze oqubutha, ngoba le nto athi makayenze ibehlukanisa bona noThixo wabo. Yonke noba ngubani othi yenza into engavumelekanga ngokwelizwi likaThixo akuvumelekanga uyenze. Mamelani ke, ndiyayazi zikhona inhliziyo ezithi apha phantsi ayikwazi ukwenzeka loo nto, funeka sithobele. Mamela ke, ndikhumbula kakuhle sasethiwa likhulu uDlamini eShumayela, wathi baninzi kakhulu abantu abathobela kakhulu abazawugqotyela ukungathobeli uThixo. Loo nto yandithi buhlungu ndaqonda yintoni athetha uDlamini. Yeyiva kwakule minyaka sisethiwa likhulu, wathi baninzi abantu abaninzi
bazawugwetyela uma ungathobeli mama umsulwa kodwa nethobela kakhulu bafaka phakathi ke aba bathobela abayeni babo ndaweni yothobela uThixo bebethobela bona ngelabo kodwa bathobela amakhulu bemelo baba wathobeli ewe ngumyeni wakho enduyinhloko kuwe uzawuhlala inhloko uyabona bekomthobela kuyo yonke into emele kumthobele kuyo awugqiba uthi ke ngoku kulena myeni wami egameni loba iphikisana nelizwi likaThixo ngicela uxolo John andizokwazi ukuyenza futhi ke iyakwazi ukwenzeka lonto bakhona mama bake bangqine athi kwenzekile omnye mama endimkhumbulayo wayesinsiwe uthi wamqoqojisa okokuqala umyeni wakhe wamsa ngenkani wafika wasebenza egqibele enhliziyweni yakhe bathi babe kuya ngokwami ngebandikho kakho kukuqoqojisa kundenze apha wenza yonke into ukuba akatya wahamba wathandaza kakhulu ukuthi bathixo ndincede andifuni noba ndiqoqojise uba kuya ngokwam andifuni ubapha kwigema elandelayo bakumcimbi ngothuswa ngumyeni wakhe sithi mabani kukumcimbi nohlobo ndiyayiqonda imeko yakho nkosikazi awuzuye esakuqoqodisa nje okanye uqhubele kuthini yiya kungoba wena uqala ukagqiba apha entliziyweni yakho qala wamkele lo nyaniso wena yamkela lo nyaniso uba wena nguwe ingxaki yakho awukagqibi entliziyweni yakho uba uzihambisa ngale nto uThixo ayithethayo emva koko ayizuba ingxaki izawuba nguwe lonika ubunini xa kukwiindawo ezinje kumama umsulwa kuba buhlungu kakhulu ngoba ndikhumbula kwenye igemu ndisithi ndishumayele okokuba ngaba awukagqiba apha entliziyweni yakho uba uzakwenza le nto uThixo ayithethayo ngapha kwale abazali bakho bafuna yona usinziso lwakho soze lube yinto wangqina omnye umzalwane wathi xa uthetha kanjalo kwathi thoko kakuba entliziyweni yam futhi ndabe ndiqonda uthetha inyani and ndayamkela loo nto then emva koko ndabona usinziso lwam nani luphucuka ngokuba ndayeke ndihlukanisa nokwenelisa abazali funeka sikhethile mamelani ke kangoba ifana noba le nto ke ungakuyijonge kakhulu uzofumanisa uba lo mama ume ngento okokubana uthobela umyeni uba lithi ilizwi masithobela abayini zininzi izinto afuna umyeni wakhe azenze angazenziyo amdyelelayo kuzo azenze ngale ndlela afuna ngayo kodwa kwakufuneka athi kuye andizukwenza kanje ngoba ilizwi alindivumi umyeni wami uyanqaba lalithi akayenzi loo nto in fact lalithi uba ngathi uthobela umyeni wakhe angamthobeliyo phofu ngoba engasenzi izinto azifunayo ngiyayibona endiyithethayo into esisikelele yile nto ndithi ke ngoku ifuna uba nagqibe entliziyweni yakhe uba ithini into wenza kanjani sivile kuhambe kakanje into esisikelele amen